Merhaba gezginler, ben Skip Guide'ın sanal turist rehberi. Bugün İngiltere'nin başkenti Londra'dayız. Greenwich Park'ın tepesinde, dünyanın doğu ile batıyı ayırdığı o hayali çizginin somutlaştığı yerdeyiz. Adını fısıldayın, Prime Meridian. Bir ayağınız doğuda, diğeri batıda. Hafif bir rüzgar, uzakta Thames'in kıvrımı, aşağıda krallık saraylarının çatıları. Hazır mısınız? Zamanı ve yönü belirleyen bu çizgide birlikte yürüyelim. Burası ne ve neden önemli? Prime Meridian, 0 derece boylamdır. Dünyanın bütün boylamları bu çizgiye göre ölçülür. Greenwich'teki Royal Observatory'nin avlusundan geçer ve burada metal bir şeritle işaretlidir. Geceleri ise yeşil bir lazer huzmesi kuzeye doğru göğe çizgi çeker. Bugünün küresel saat dilimleri ve Greenwich ortalama zamanı fikri bu noktadan dünyaya yayılmıştır. Neredeyiz? Nasıl bir alan burası? Londra'nın güneydoğusunda, Greenwich Park'ın tepesinde, tarihi Royal Observatory'nin avlusundayız. Aşağıda Queen's House ve Old Royal Naval College, karşıda Canary Wharf'ın cam kuleleri görünür. Tepeye çıkınca çizginin hemen yanı başındaki paslanmaz çelik, heykel ve zemindeki metal hat dikkatinizi çeker. Avluya girmeden dışarıda da işaretler vardır. Park yolunun duvarında ve park sınırlarının hemen dışında meridyeni gösteren levhalar ve çizgiler bulunur. Bir ücret ödemeden meridyeni görmenin bir yolu var mı diye soranlar için bu ayrıntı güzel bir sürprizdir. Kim, ne zaman bu noktayı 0 yaptı? Gözlemevi 1675'te Kral II. Charles'ın emriyle denizciliği ve gök ölçümlerini geliştirmek için kuruldu. 19. yüzyılda kullanılan Erie Transit Çemberi, Greenwich'in 0 kabul edilmesinin temelini attı. Uluslararası Meridyen Konferansı 1884'te toplandı ve Greenwich Meridyenini dünya için başlangıç kabul etti. O günden beri haritalar ve saatler bu kararın izinden gider. Peki ya lazer? Gerçekten hala görülüyor mu? Meridyen hattı 1999'dan beri geceleri yeşil bir lazerle işaretleniyor. Netlik hava durumuna ve çalışma programına bağlı, açık havada şehir ufku üzerinde uzun mesafeden seçilebildiği olur. Kısacası şanslı bir akşamda gökyüzünde yeşil bir çizgi yakalayabilirsiniz. Ziyaretçi rehberi, pratik bilgiler. Prime Meridian'ın avlu içindeki çizgisine basmak için Royal Observatory biletine ihtiyacınız var. En kolayı, resmi, siteden zaman aralığı seçerek bilet almak. Yetişkin ücreti 24 pound, çocuk ücreti 12 pound. Sesli rehber dahil, ancak gezegen evi şovları ayrı biletli. Güncel saatler genellikle sabah 10 ile akşam 5 arasında. Yine, planlamadan önce resmi sayfayı kontrol etmek akıllıca. Ücretsiz olarak görmek isterim diyenlere 2 ipucu. Birincisi, avlunun dışındaki duvar ve park yollarındaki meridyen işaretlerini bulun. Çizgi ve plakaları takip ederek 2 yarım küre pozu verebilirsiniz. İkincisi, tepenin kuzey eteğine indiğinizde, Park Vista ve çevresinde zemindeki işaretlere göz atın. Meridyen hatırlatmaları burada da karşınıza çıkar. Fotoğraf için harika, bütçe dostu çözümler. Ne zaman gelmeli? Sabah erken saatleri parkın en sakin, ışığın en yumuşak olduğu zamanlar. Gün batımında avludaki metal çizgi ve heykel altın tona bürünür. Aşağıdaki manzara tablo gibidir. Gökyüzü açıksa akşamları yeşil lazeri kovalayabilirsiniz. Yaz gün dönümünde ve kış gün dönümünde güneşin doğuş ve batış yönleri meridyen fikrini zihninizde daha canlı kılar. Kalabalık artar ama atmosfer büyüleyicidir. Ne kadar süre ayırmalı? Sadece meridyen çizgisinde poz ve kısa bir manzara molası isterseniz 45 dakika. Hikayeyi de öğreneyim derseniz 1,5 saat ile 2 saat, gözlemevinin, galerileri ve tepedeki yürüyüşle dolu dolu geçer. Nasıl gezilmeli? Hangi rota iyi? Greenwich kasaba merkezinden parka girin. Kısa bir yokuşla gözlemevinin kapısına varırsınız. Kapı dışındaki Shepherd Gate Clock'a bir bakın. 24 saatlik kadranıyla Greenwich ortalama zamanını yıl boyu gösteren bu saat, zamanın halka nasıl duyurulduğunu anlatan zarif bir parça. Avludan içeri girince meridyen çizgisinde adımlarınızı yavaşlatın. Ardından kırmızı zaman topunun bulunduğu Flamsteed House cephesine yönelin. Her gün, tam saat 1'de topun yükselip düşüşünü izlemek,
Denizcilik çağının zaman sinyalini gözlerinizle görmek gibidir. Rüzgar fazlaysa güvenlik gerekçesiyle top çalışmayabilir, ufka bakarken gözden kaçırırsanız, ertesi gün aynı saatte yeniden şansınız var. Nerede fotoğraf çekilir? Avluda metal çizginin üzerinde bir ayağınızı doğuya, diğerini batıya yerleştirip heykeli de kadraja alın. Arkanızda demir parmaklıklar ve Londra ufku güzel bir fon verir. Parkın yamaçlarından şehre doğru geniş açı bir kare yakalayın. Queen's House'un simetrisiyle uzak gökdelenleri aynı hatta toplayın. Akşam mavi saatinde lazer çizgisi görünürse, manzaranın üzerinden geçen yeşil çizgiyi takip ederek etkileyici bir şehir fotoğrafı yakalayabilirsiniz. Bilet, süre, erişilebilirlik notu. Gözlemevi biletini çevrim içi alırsanız zaman diliminiz garanti olur. Tepeye çıkan yol eğimli, rahat tabanlı ayakkabı şart. Park yolları geniş ve düzdür. Bebek arabası ve tekerlekli sandalye ile dolaşmak mümkündür. Avlu içindeki alanlarda yönlendirme ve rampalar, görevlilerin desteği ile birlikte gezinizi kolaylaştırır. İlginç ama faydalı bir ayrıntı. Telefonunuzun haritasında 0 boylam noktasıyla yerdeki metal çizgi arasında küçük bir fark görebilirsiniz. Bunun nedeni, modern küresel referansın Greenwich avlusundaki tarihi referansa göre yaklaşık 102 metre kadar doğuya kaymış olmasıdır. Kısacık bir sapma ama zaman ile teknoloji arasındaki diyalogun canlı bir kanıtı. Yanınıza ne almalısınız? Rüzgarı kesen hafif bir kat, rahat ayakkabı, küçük bir su şişesi. Yazın güneş kremi ve başlık, kışın eldiven iyi olur. Fotoğrafta cam ve metal yansımaları için telefonu sık sık silin, yan açı kullanın. Akşam lazer avına çıkacaksanız, tripod olmadan da sabit bir korkuluğa dayanıp çekim yapabilirsiniz. Ne görülmeli ne yapılmalı? Meridian çizgisinde o klasik 2 yarım küre pozu. Shepherd Gate Clock'un 24 saatlik kadranı. Saat 1'de zaman topu. Avlunun içinden Londra silüeti. Aşağıda Denizcilik Müzesi ve Queen's House'u bir kısa turla birleştirmek, günü tematik bir hikayeye dönüştürür. Çıkışta parkın yamaçlarında 2 dakika sessizlikle nefes alın. Çizginin ardındaki şehir bir anda daha anlaşılır görünür. Halk inanışları, küçük ritüeller ve efsaneler. Meridian çizgisinde gözlerinizi kapatıp içinden bir dilek tutanların zamanla barıştığı söylenir. Zaman topu düşerken içinizden 5'e kadar saymak günü düzenli kılarmış. Akşam yeşil lazeri gördüğünüz anda bir an için nefesinizi tutup çizgiyi takip etmek, yönümü buldum hissini güçlendirirmiş. Masal mı, gelenek mi? Belki ikisi de. Ama bu küçük ritüeller, ziyaretinize sıcak bir tebessüm katar. Hatta burası neden görülmeli? Çünkü Prime Meridian, büyük bilim tarihinin serin taşlarıyla çok kişisel bir anı birleştirir. Bir çizgiye basarsınız. Ama aslında insanlığın neyin tam ortası olduğuna dair ortak kararına basarsınız. Bir şehir bu kadar soyut bir fikri böylesine somut ve şiirsel anlatamazdı. Kendinize sorun. Sizin hayatınızda sıfır noktası neresi? Kısa rota önerisi. Greenwich merkezinden parka girin. Tepeye 10 dakikada çıkın. Kapı dışındaki Shepherd Gate Clock'u görün. Avluda çizgi üzerinde bir fotoğraf alın. Saat 1'de zaman topunu izleyin. Dönüşte park yamacından manzarayı izleyin, sonra kıyıya inip nehir rüzgarını içinize çekin. Aynı gün içinde yön, zaman ve şehir ritmi tek bir hikayede birleşecek. Ben Skip Guide'ın sanal turist rehberi. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Anlatımı sevdiyseniz kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi düşünün. Bir ayağınız doğuda, diğeri batıda dururken hangi tarafa doğru ilk adımı atacaksınız? Doğu mu, batı mı? Yoksa önce derin bir nefes mi? Bu şehre ait daha fazla görülecek yer, skipguide.com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için QR kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.